Wow, aallarteqqippunga aasiit, isiginnaarluarisi. Immikkoortut pingajussaat. Yes. Kiisami pingasunngorninngoqqippoq. Tassa taamaappoq. Pingasunngorneq nuannertartoq assut. Tallimanngornermi ullut marluinnaannanngorpoq. Ulluinnaa qeqqani killiffik. Soorlu uteqqinniarut naammassinissatsinnut sivisoqatigiinnerpaa. Ja. Nangiinnaraanni ajunngilaq. Paasiviuk? Soorlu. Nassuiaaterujussuaq. Una nipeqalaarami. Ajunngilaq. Kingullermi siulliit marluk immikkoortut Adam Ivan ilisaritinneqarluaqqissaartoq tassa. Ila. Pilerisartuuvoq. Ilinniarfissuarmilu assut. Ilumoortumik. Misigisaqalaavissorlutik. Kisianni suli naammasseqqissaanngilaq. Ja. Susoqarniartarmi taanna ullumikkut tassa immikkoortoq kingullerpaaq ilinniarfissuarmi qanormaa napparsimmaviutoqqami. Napparsimmaviutoqqami immikkoortut kingulliit takissaarput ullumikkut. Ka ilumoortumik ersinneqaaq. Tassa taamaappasikkamik. Susoqassagamik ullumikkut napparsimmaviutoqqami Adam Ivan Lukas Markus Christian Lyberth. Naamik, Adam Ivan Lukas Christian Markus Lyberth. Lyberth. Takulaariartigu. Naamaqqittaarparput pikungaarluta. Nakorsaq, qallunaaq. Adam Ivan, ilinniartut oqaatigivaat malissartarlutit assigiinngitsut. Susoqarpa? Kananiffaik atitsinni. Takananiippoq. Takanungarusuppit? Aggerpunga, aggerpunga. Adam Ivan. Adam Ivan. Adam. Uanga tassa. Naa, kananiippoq taava uanga tassa. Katsi. Ait. Uanga tassa. Kanungartariaqarpugut. Naa, uanga kananiippoq taava qanoq isillutit pikingassuk. Matu ammarnavianngilaq naammasseqqaartinnata. Kananiittoq eqqissitissagutsigu ilagisariaqarparma. Taamaanngippat illit eqqissinavianngilatit. Qaagit. Unigit. Taartuinnaq naneruikilaarlu. Ilinnga. Ai. Nipeqarpoq. Sunaana? Naamik. Qaagit. Adam Ivan. Ikioqqusimavoq. Oqaluttuuppara maani Inuit Nunaanninngaanniit tarninngoraangatta timerput nilloreeraangat tappikunga tarnerput. Annaasisup Jiisusip Guutillu tigunissaanut utaqqisarpoq. Tikilluaqqusaammalli aallartippara. Soormi-una takigakkit aamma? Assigiinngitsunik iliorsinnaasarput tarnigit, allaat nipit isikkullu ilaartarpaat, ilaatigullu allaat immikkoortinneqarsinnaanngivittarlutik. Taamaattumik ammukaqqus'isimammat ilaarsimavaanga. Illit peqatigalutit naammassivara, illit aamma ernumassutissaarupputit. Tassa maani napparsimavitoqqami aallakaatitsineq naammassiniartaaralissavarput. Misigisat eqqumiipput taqqamani. Uanga inuttut sakkortulaartumik tiguara, kisianni isumaqarpunga Aatarmik Ivanip ikiorluaraangami. Neriuppunga aallakaatitassat tullii taama ersinartigissanngitsut. Kisianni ajunngilaq, Aatarmik Ivanimut toqqissisimasutut misigivunga. Neriuppunga aamma ilissi taamaasimassasusi. Kaj ilumoortumik ersinaq. Erserpasittorujorujussuutit taava ersarilluinnaqqissaartut tassani ersillutit aniniarlutit Aatarmik Ivan unitsigisappaatimmik imatut. Ilumoortumik ila aniniaraluarputit. Ilumoortumik ila aamma anissagaluarputit. Ilumoortumik ersinangaarmat. Ilami oqaaseq napparsimavitoqaq. Ilami napparsimavitoqaq oqaaseq. Ila ilani ersitorujussuutit taamani. Kisiannimi ila. Aatarmik Ivan uanga paasilluarsinnaavara. Aamma malugisinnaavara. Qanoq malugisinnaavit? Tassami ila. Uanga Aatarmik Ivanimik qanittuararsuugama. Maanna Aatarmik Ivan uani qanittuararsuugami paasisinnaalluarpara. Okay, tisiavippa. Nå, tulliuttoq Kaapa. Kaapa, Qajaasa Live. Qajaasa Live. Kingullermik aamma nerisassiortorsuuvoq aasiit. Ullumikkut immaqa nerisassiornaviarunanngimmat pissanganartorujussuaq, illit takunikuunngilat. Uanga takunikuunngilara. Takunikuunngilat. Ilissi aamma takunikuunngilarsi. Kisianni qilanaartuutigalugu oqalaareersinnaavunga. Ullumikkut silamiissaagut. Tassa silami immiussisoqarpoq. Kisianni nalunngilara sulerissanersoq. Ja. Ja. Qanormitaava-una inooriaaseq peqqinnartoq illup iluaniunngikkaluartoq silami pinngortitaq atorlugu, timeq atorlugu atorneqarsinnaasoq. Qajaasa Live, Kaapa, takanna. Aluukkut, tassa ullumikkut inooriaaseq peqqinnartoq aasiit aallutissavarput. Biilerpallaarunnaarluta inuuneq peqqinnarnerusoq toqqartigu. Biilit assakaasui peeriarlugit. Aajuna assakaasaq ataaseq Tikkersuaq. Tassa 40 kilo missaani oqimaassuseqarpoq assakaasoq. Tassa timimut oqimaassusaat affaat missaa takkukkalippara. Ullumikkuttu anguniagara tassaavoq maanngaanniit Qinngutsinninngaanniit mittarfiup tungaanut qummukajarsuaq angussallugu. Taamaattorli aasiit kaasarfinni qernertarissanik timera nukittorsaasilaarallarlara. Qajaasa Live, let's go! Hej! Imermilaat! Aallartilerami minngitsoorama. Taanna pisuugunarpoq. Qaqortarsi. Nuannersortaanni aatsaat killippugut. Aatsaat kissatsilluartorpugut. Qajasaq Live. Atugariakku. Aatsaat tassa oqiliartugaariarpoq. Imaal. Pikkunalaartorujussuuvoq. Qanoq inuinnaalluni pikkunassaqaaq. Imaattoq. Qajasaq Live. Qajasaq Live atugaralugu. Qajasaq Live atugaralugu. Sunaluunniit anguneqarsinnaavoq. Qaqerusutut qaqineqarsinnaavoq, unammillernarsuugaluarpaluni qaangeraannarlugit. Tassa una asiakkaasa 40 kilo missaaniikkami. Uanga oqimaassutsima affaa sinilaarlugu. Taamatut qaqiartugaariarpugut. Qaqinissaa alianikuuakku. Intervalli qilaassaaq. Qummut putigilli. Okay? Putinip, allaqqaanngilaq aallarteqqaaqqaarami taama 2007, 90 kilo matuma siorna. Imeq pausilaarta. Qerisimak umikka. Ja, ila. Qajasaq Live atugaralugu taamaappoq. Qaammanaqaaq inuinnaat qanoq artorsarsimatigissagaluarnersoq. Tunniutiinnartoqarnavianngilaq. Qajasaq Live. Naamerluinnaq. Suli pisinnaavunga. Tunniutiinnarnavianngilanga. Pualanngilanga. Pualanngilanga. Peqqinnartunik nerisarpunga. Peqqinnarnerpaaq nerisarpunga. Peqqinnarnerpaaq. Inooriaatsit peqqinnartut atugaraa. Periarfissanik unikkaarpoq. Uniinnarnavianngilanga. Periarfissanik unikkaarpoq. Qajasat. Kokos. Uulia. Unikkaarpoq. Kokos uulia. Kokos uuliami tassa tanillualaaginnaraanni. 180 grader. Artorsarneq, naalliunneq. 180 procentimik, 180 gradimik mumisinneqarsinnaavoq. Una tassa aatsaat. Sermersuaq itivissinnaanngorpara. Kokos uulia. Atorsinnaavoq sumulluunniit. Tamanna takutikkusuppara. Wow! Iluaqutilerujussuuvoq kokos uulia. Qajasaq Live. Kokos uulia sumulluunniit iluaqutaasinnaavoq. Qanorluunniit artorsartigaluarpat. Qanorluunniit ungasillunilu portutigaluarpat. Kokos uulia. Qajasaq Live sukkulluunniit inuunermi iluaqutaasinnaavoq. Qajasaq Live-ilertarput. Uattulli, qanorluunniit. Inuinnaagaluarpat angusinnaavat. Aqqutaani inuuneq artornarsigaluartoq. Takutippara. Qajasaq Live atortarukku. Sunaluunniit anguneqarsinnaasoq. Assakaasoq. Qajasaq kokos uuliami. Tanilaarakku sunamita ajorpaa. Qaammallu. Qajasaq Live. Inuunermut oqilisaataavoq. Ilinnut uannullu. Tamatsinnut inuiaqatigiinni pitsaanerpaarpaarpaajuvoq. Piserusukkuit attavigiinnassavarma. Eqqaamallugulu. Takusiuk, Qajaasu Live. Seqineq nuisippaa. Qajaasu Live. Nunarsuaq silarsuaq peqatigalugu. Pigitigu. Ulloq nammineerlutit pigaat. Atorluariuk. Kaappapajuq. Sapiisersuarput tassami soorlu. Assakaasumik kalilluni qummut tamaavia rockersuarluni. Illit sapernavianngilaq. Assakaasumik. Aneerujuk. Ha? Illimmi, illit sapernavianngiliuk? Ja. Ilumoortumik. Seeqqununngooq qitimullu, ilumoortumik seeqqunut qitimullugu iluaqutaasorujussuusarpoq. Timilu tamaat nukkiortittarami. Uanga Kaappamik qanittuararsuugama paasilluarsinnaavara. Ja. Ija. Kisianni paasisinnaasorujussuuara, aamma peqqinnarpasittorujussuuvoq. Qajaasu Live. All right. Ja. Nå, tullinnguuttoq, postkasse. Allakkannakartitsivik. Allakerisoq. Allakkerisut pitiilerput ullaaq maaniippoq. Ivart. Ja. Ikvaatu. Ikvaatu. Tassa nalunngilatsigu allakkaartoq. Kaa, qanoq. Illit ammarniaruk. Ja. Kaa, imaatsipajuaq. Frimærke. Frimærkepajuaq, Dronning Margrethe. Nå, pissanganaq. Frimærke makissaqarluarsimavoq kinannguuneq 35 kroner nalili. Ila, maluginiarpara. Nå. Tassa qujanarsuaq allattoqarsimasoq. Wow. Hej, wow, wow. Putorsuaq ajoruloorpoq, ersinarulorpoq, malussaffigineqaannavippoq. Ima malussarfigineqaannavippoq. Undskyld, utoqqatsoq. Misissortilaaqisiuk toqqissisimananngilaq, Qillaq Nuuk. Single Orchat. Atsiat. Immaqa taanna allaqqasoq. Nå. Immaqa Adam Ivanimik misissoqqusoraasi, ha? Ija, tassa allaffigivaat misissoqqullugu putorsuaq. Immaqa sullorsuaq. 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 Takanani. Tassa taamaassimasoq. Immaqami. Malussarfigineqaannavippoq, ersinarulorpoq. Misissoqquaa. Qillap Nuumminngaanneersup. Immaqami ila imaattortissinnaassavara. Tassa tulleriiaarnerani arlaatigut ilannguteriasaarsinnaavarput ila. Ila. Taamaappoq. Taava illit isiginnaartoq, Senior Wow Wow allassinnaavutit uagutsinnut, uunga allassinnaavutit, allatat apuutissaaq. Wow Wow aajusaq KNR.gl-imi allakkuit. Tullissaani qulequtarivarput. Ja. Valentinsdag illit qanoq atorpit? Tassa ippassaq Valentinap ullua. Illit qanoq atorpit? Tassa nuannisartorujussuuvoq, friar tikinnikuummat friarillu sungiusariarluta. Qanormaa taanna Katuami isiginnaariarpara imaattoq. Nå. Pissaaneqannginnerusussuuvoq. Ja. Nå, ja. Tappiinnaraasassuaq. Nalusuunerup. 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 Okay. Yes. Taanna. Taanna. Qasapi. Aap. Ullut kingulleq. Yes. Nå, tullia, tassa allanniarisi. Tassa tulliani. Qasorujuk. Uunga allassinnaavusi. Wow Wow aajusaq KNR.gl. Uaneerinnguaq. Immaqa tunuani ilisinnaavoq. Tullissaani tassa eqqartussaavarput, ja, ippassaq ulloq pisimasoq Valentinsdag. Tullissaanut e-mailersinnaavusi wowwow@knr.gl. Tassani oqaluuserisinnaavarsi illit Valentinsdag ulloq qanoq atorpiuk, paaserusussinnaavarput. Ilaasa immaqa ullut allatullu nalinginnaasumik atortarpaat, ilaasa immaqa allatorujussuaq annertusisarujussuarlugu. Romantiskeruloorlutik bamsinik tunioraallutik, uummataasamik tunioraallutik, ruusanik tunisillutik, sunarparujussuaq. Tassa taamaappoq. Assigiinngitsorpassuit aamma atortarpaat, immaqa Facebookikkut, immaqa Snapchatikkut, FaceTimekkulluunniit immaqa Valentinsdageqatigiittarput. FaceTimeikkut. Tassami ila ullutsinni. Misigereerakku FaceTimeikkut Valentinsdag. Naamik, kisianni FaceTime ila atugaasorujussuugami. Ja, eqqumiikkunarpoq. Taava aamma naluara qanoq ilissi isumaqarnersusi, ippassaq raatiukkut ullaakkut tusarpara Valentinsdagigooq aappaqanngitsunoortuinnaavoq. Illit qanoq isumaqarpit? Assik. Uanga nalilerpara kisianni upperissanerlugu. Aappaqanngitsunoortuunersoq imaluunniit aappalunnoortuunersoq. Qanoq isumaqarpisi? Valentinsdag pillugu allagaqaritsi. www.kna.gl. Nå, Qillannguaq tullinnguuppoq, Qillannguaraasiit. Ippassaq takuara Brugsenimi. Qillannguaq? Ja. Susoq? Tunioraaseq. Sunik? Valentinap ulluani. Taava saneqqullugu. Sunik? Valentinap ila ulluani taanna ulaperujoortoq tunioraaseq immaqa arnani. Taava saneqqullugu isilerlunga tuniseriasaarpoq. Takuss'. Uffa kammagereerlugu. Kammagereerakku. Tassami. Imaattumik. Nå, Snapchatikkut. Snapchatikkut imaat uffa atsereernikoq. Taava tunniussatikoq. Snap @Qillannguaq. Kia ilaapai. Kia, Qillannguarsuaq. Prof. Prof. Asanninnerup inussua. Inussua. Nå, tassa tunivaanga. Takka pissanganarpalungaarami Qillannguarmi taamaammat sulerisimasoq. Isiginnaalaartigu. Ippassaq sulerivit? Ippassaq. Ippassaq usi. Ai. Periarfissanik agguaarujoorpunga. Illoqarfiup qeqqani. Asanninnerup illoqarfiani, illoqarfeeraasakasik taakani, ai. Valentinaruloorama. Snapperusukkuit Valentinamik pilluarit. Snapper amerlaruloorlutik. Ilumoortumik ansøger amerlaruloor. Snapperusukkuit periarfissaq aamma Valentinamik. Takuss. Arnanut, arnanut. Aap. Utsivit? Orteqarulooq. Suna? Suna orteqaruloorpa? Orteqaruloorpunga. Misigivit? Iluatsitsisimaarpit? Ingasaal. Assaalernaasannarmik kisianni seqineq tarreriasaartarami illertipallattaarami. Toqqaannaq aneertoq. Wow. Nå, so. Valentins periarfissanik agguaassuma. Qummut franskisorianaaqisaq. Wow. Periarfissanik agguaassuma. Valentinsdag. Imaattoq. Franskit marluk. Sodavandittalerlugu. Sussamaaq. Sulissaaq. Tassami. Nå, Valentinsdag. Snappiipivat. Tassami. Periarfissaq aamma. Assit pølse marluk. Uuma sanaakkaluaraangat. Aa, ii. Luksus. Taanna. Naa, peqarpasippa? Suli atuarpoq, uannooq. Sumi? Ii, uuma. Killama utikkat qanoq ingerlappat? Nutsiivilersuit kingumut ingerlaruloortorsoq nakkaateqqasut. Pikaniassorisaaramik nutsiivivit manchesterit. Uagut massakkut firemiippugut, kingullermik seksimiikkaluartoq, massakkut nutsiivillisikkut nummer seksimiippugut, firemiilluta, qummut ingerlarsoruloorpaatigut, artorpaatigut, Liverpool sumiikkaluartoq ikinnerussuteqaraluartuluunniit ingasannerpamai. Uagut saamiuvunga. Manchester. No way. Ajo. What? Oh, no. Arsaattarfik imaat ammaanersuaq kina målerami. Så Manchester United. Ja. Kina målerpa? Oh. Periarfissaq ammatippat. Valentinami allakkusukku. Wow. Allannguaq. Allannguaq. Soorlu, kiisami qassinngorami. Makkaluunniit qallunaarsuit taajaasaq. Pujattuinnanngorlugu suna tamaat niujangaattunga takuisiuk. Uppernarsaasoqarulorpoq. Susugut maani? Kiisami ajo oqaluttuassaqarama qamani. Ajortoqarulornikuuvoq qamani. Putorsuup iluani. Putorsuup qeqqarpiaani ajortoqarulornikuuvoq. Kikkut tamarmik nalunngilaat. Qillannguaq sullorsuarmik taasarpaat. Uagut meeraagallaratta putoortulerparput allanngortiteriunnaarniaratta putorsuaruna. Akiani aamma 25 sekunderlugu arpassinnaavara piumasuuguma. Tassa oqaluttuassaqarulorpunga, qamani ajortoqarulornikuuvoq maani. Kai, niaqorluliisarulorpunga taamani pinikuusassat utersaarfigisakkit. Ajorulorulorami, uppernarsaasuulluni ingasarulorpoq. Atoqqanngikkaangat pinnguarfigerulortornikuugatsigu. Oh, God. Hey! Sunaana? Naa, sunaana tarraasakasigut. Qullakasiit orangeagallarami nuannernerunikuuvoq massakkut milliisanngoq. Maani. Nammineq isit takuakka. 400 Vejeminngaanniit artorulornikuuvunga. Soorunami uppererusunngikkussinga. Upperivakka ilumoortumik, hej. Jeg er ligeglad, mand. Jeg er ligeglad. Maaniffaa pisoqarnikuuvoq nuanniittorujussuarmik. Ajuusaaq. Oqaatiginissaa ittooriisappara ilumoortumik illaruaatiginninnavis inuit. Kisianni tassunga seniorerama mailernikuuvunga neriuppunga apuussimassasoq. Ippassaq bibliotekimi computer atorikku e-mailerama. Neriuppunga paasiniarlugu taanna aamma ersinarulortoq angutaasarsuaq utoqqasaaq. Paasiniariartortilaarunik maanga susoqarsimanersoq. Siai! Ujuaannaassuaq! Ujuaannaassuaq! Sulisuusaarujoortoraasi tassa taanna Manchester. Hej! Malunnarulorluni. Siumi saaminiit qanerulorlugu. Kaatakujaarsimasuuk aqquserneq qannaang unissaalorpunga. Mannillernerulorpoq. Hej! Siaun. Arsaqarnikoq. Sumaarluni niaqorsoq. Silamut maani. Seqintarfinnginnaami. Taava qanoq ippa maanga uteqqilluni? Kiak! Seqinersuaraa tarrilaaratsigu tarreriikatassimavoq. Kisianni ilumoortumik. Neriuppunga taannarsuaq paasiniaasoq. Angut kinaaneq amunngartilaassagaa healertilaarluguluunniit. Ajuupput sapileqqavugut inummiut. Inuiaqatigiit sapileqqapput takulaarsiuk. Majuartarfikkoorrapput ungasinnersiorlutik. Uffa maanaarsinnaallutik pisuttoqassaarpoq ai. Piffissarujussuaq annaaqavaa Nuummiorpassuit. Healertilaarsiuk neriuppunga qinnutigit tusaaneqassasoq. Kaaq, sunaaffa tassa qillannguaasimavoq una, qillaq, qillannguaasoq allattoq. Qulakkeerparput. Uu, kaa, uanga nalugaluarakku. Kisiannimi ila allattarniaritsi kisianni. Ila. Qillannguaq allaqqaarpoq. Qillannguaq allakkami. Hej, uanga putorsuaq ajoruloorpoq. Ersinarulorpoq, malussarfigineqaannavippoq, misissortilaaqisiuk toqqissisimananngilaq. Ila. Immaqami imaat. Adam Ivan aperisinnaavara ila soorlu. Aperilaariuk. Putorsuaq isumagineq sullorsuaq, hallo, sullorsuaq. Qillannguaq utoqqatserpoq kisianni sullorsuarmik taaneqartarpoq. Tullissaanut taamaattumik qilanaartuutigisinnaarpoq pingasunngorpoq tulliani Senior Wow aallakaatilerutsigu. Yes. Adam Ivan Nuup sullorsuanimi taavaana soqarnersoq paasiniaraa paasissagipput, ha? Ila. Eqqaamallugu ilissi aamma allassinnaavusi. Allakkutsoorniarisi Valentinamik sulerisimanerlusi. Valentina ullua tassa ippassaq. Februar 14-iat ulloq taanna illit qanoq atorpiuk? Taanna qulequtaralugu mailitsinnut allassinnaavusi. www.knr.gl. Taava tulliani pingasunngorpat februar 22-ani allakkat atuarumaarparput. Yes. Pissanganaq. Ila. Illit qanoq atuarikku? Asuli una ajunngilaq eqqartortariaqanngilarput. Arnaagavit ila. Okay. Qujan. Ajunngilaq, Sini Wow. Illit qanoq atorsal? Sini Wow isiginnaaraq qujanarujussuaq. Ila. Tulliani takuss. Bye. Imaapputit. Automatiskimik imaalivit. Imaat. Bye. Imaaluit. K33.